Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҭоурых атәы зҳәо аекспозициа еиднакылеит 1941–1945 шықәсқәа рзы аибашьра иалахәыз 33 милаҭ рхаҭарнакцәа рфотосахьақәа. Иазгәаҭатәуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы дшыҟоу Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа иԥа, асержант еиҳабы Владимир Гәлиа. Афотосахьақәа рнаҩсгьы аекспозициаҿы ицәыргақәҵан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазку аплакатқәа. Иахьатәи ҳусмҩаԥгатә азаҳгеит 1941–1945 шықәсқәа раантәи Аџьынџьтәылатә еибашьра иалаӡыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара. Иагьақәҳаршәеит аибашьра ианалагаз амш, ииун 22 аламҭалазы. Владимир Гәлиа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда ибжьаӡыз дырхыԥхьаӡалоуп. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа изларҳәо ала, иара усҟан алада Франциа иҟаз аконцлагерқәа руак аҿы ишьҭыӡуеит. Владимир Гәлиа аибашьра аҟынтәи дыхнымҳәӡеит, аха иара иҵәҩан шьапмыӡит. Аибашьра афронт ахь данцоз аамҭазы иара дҭаацәаран, диҭынхеит аԥа, иахьатәи аамҭазы иҵарауаҩу Нырбеи Гәлиа. Дырмит Гәлиа илитература амемориалтә ҩны музеи аусзуҩцәа Владимир Гәлиа иҭаацәа ирызку аматериалқәа еизыргоит. Владимир Гәлиа ибиографиа ҳара ҳзыҳәан аҭҵаара акраҵанакуеит. Акыраамҭа хабарда ибжьаӡыз ҳәа дыҟан, нас иахьагьы усоуп, официалла дшыԥхьаӡо, аха ҳара аҭҵаара усуратә мҩаԥаҳго ала еилаҳкааит иара французское сопротивление ҳәа иҟаз аибашьраан убри дытҟәаны данырга, нас дыбналан, нас убрахь убра дшалалаз, иара убрантәи даныбнала, дсыбналоит ҳәа даналага, дшыршьыз 1945 шықәсазы. Уи аилкаара, ҳәарада, Татиана Георги-иԥҳа Гәлиа далахәуп. Аекспозициаҿ ицәыргоу аматериал Москвантәи иаагоуп, афотосахьақәа ирну аибашьцәа рахьтә иҟоуп иҭахаз, иара убас хабарда ибжьаӡыз. Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа дазааҭгылеит ацәыргақәҵа аиҿкаара шымҩаԥысуаз. Ҳәарас иаҭахузеи, даараӡа зҵакы дуу, зҵакы ӷәӷәоу, иахьа ицәажәо, ԥхьаҟагьы ҳзырхәыцуа материалуп ари. Аџьынџьтәылатә еибашьра, аԥсуаа алахәын, имаҷымкәан ыҟан, фырхаҵарала рхы аадырԥшит. Абри Москвантәи иаҳзаазгаз ҳҩызцәа аамҭала ҳәоуп ишааргаз, аха нас араҟа ицәырҵыз анааба, ара Дырмит Гәлиа иҷкәынгьы данцәырнага, ари иӡхьаз, аибашьҩы иӡхьаз хабар ыҟамыз, иззаамдыруаз акәын, ифотографиа анҳау, аҳәара ҟаҳҵеит. Абри ҳзымшәыжь, иагу акыр ыҟазар, ҳара ара аҭыԥ аҟны иацҳҵалоит, избанзар, Аџьынџьтәылатә еибашьраан Асовет ҳәынҭқарра ахьӡала еибашьуаз ажәларқәа, асовет ажәларқәа рхыԥхьаӡара 33 реиҵкыс акыр еиҳауп. 1941 шықәсазы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аналага, 55 000-ҩык рҟынӡа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи Аԥснынтәи еибашьра ҳәа афронт ахь ицеит. Урҭ рахьынтә 17 000-ҩык инареиҳаны изымхынҳәӡеит. Ишьаарҵәырахаз аибашьра иацыз агәаҟрақәа хаҭала изхызгаз аибашьра ду аветеран Алықьса Шьаниа афотоцәыргақәҵа иалахәыз ирзеиӷьеишьеит аҭынч ԥсҭазаара. Абра рпатреҭқәа кыдуп зегьы, абра иҟоуп, абра иҟоуп. Иагьырԥсоу рыбжьара ҳаԥсуаа жәлар рхы анагӡа, рыԥсы анагӡа, 22 рашәарамза азыҳәан абри аҩыза аус ҟалоит анырҳәа, агәаҭра игылан. Иахьа ҳазгәалашәоит, Анцәа шәигәалашәалааит, абзиара шәызгьы, иԥсоу рыбжьара шәыԥсадгьыл шәагымзааит. Афотоцәыргақәҵа иалахәын Владимир Гәлиа иҭынхацәа. Дара иҭабуп ҳәа рарҳәеит ари ацәыргақәҵа еиҿкаара алзыршаз зегьы. Владимир Гәлиа ифотосахьа хҩыла ҳамҭас иаҭан Дырмит Гәлиа илитература амемориалтә ҩны музеи. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.